Negara-negara jajahan lain, India, Pakistan, Sri Lanka, Burma, Indonesia, semua merdeka tahun 45, 46, 47, 48. Kita 57 orang merdeka. Merdeka kita macam mana pada tahun 57 tersebut? British ini dia fikir, dia lihat dari sudut kekayaan, keuntungan. Kalau tak untung dia tak mau. Mentadbir politik bina itu bina ini, dia hanya untuk kepentingan keuntungan. Tapi tahun 57 tersebut British fikir, sekarang ni kalau dia kekal di sini, dia kena tangguh kos kerugian mentadbir tanah Melayu ni. Baik kita beri pada orang di sini untuk mentadbir. Kekayaan ni dia tak beri. Jadi bila kita merdeka tahun 1957, betul kita merdeka dari segi pentadbiran, tapi kita merdeka separuh atau sesuku saja. Segala kekayaan yang ada di sini 60%, 75% dikuasai oleh syarikat-syarikat British, bahkan makin bertambah. Syarikat-syarikat British ni investment dia, pelaburan dia makin bertambah. Bank-bank British, pelabuhan-pelabuhan British, perkapalan British, modal British, ladang-ladang British, tanah-tanah British. British tak beri. Ini kemerdekaan yang kita dapat tahun 67. Kemerdekaan yang menyebabkan kita jatuh miskin, kita tak ada apa-apa, kewangan kita terpaksa bergantung pada British. Dari segi ketenteraan, dari segi keselamatan, masa itu sedang berlawan dengan komunis, terpaksa bergantung pada British. British kawal dari segi keselamatan. Tahun 63 pembentukan Malaysia. Kalau anda cuba cek dalam Google, Malaysia Grand Design. Malaysia itu sebenarnya idea British. Grand Design British untuk satukan seluruh tanah jajahan dia di Semenanjung dan Borneo ini untuk letak di bawah satu pentadbiran supaya dia senang kawal. British ini setelah dia beri merdeka, dia tak mau pergi lagi. Dia mau pastikan semua ini ikut dia lah. Terlihat Ustadz ini memberikan isi ceramahnya yang sangat pintar dan berwawasan luas. Namun, di balik kecerdasan itu, justru dia telah membuka fakta kebenaran yang sangat tidak disukai rakyat Malaysia. Memang terlalu pedih bila tahu kenyataan pahit begini. Tapi, justru akan banyak menyakiti hati warga tetangga kita ini. Karena mereka terbiasa mendengar dan disuguhkan oleh berita angan-angan yang membuat mereka merasa paling melambung di atas, lalu seketika jatuh terhempas ke tanah saat mengetahui kebenaran dari sejarah mereka sendiri. Malaysia sebenarnya antara hub yang terbaik di dunia. Hub yang terbaik di dunia. Ya, betul. Di dunia. No, seriously. Yeah. So, kenapa aku cakap macam tu lah kan? Number one, kemasukan visa kita senang. Untuk banyak negara. Kan? Number two, kita punya makanan halal mudah. Senang. Nombor tiga, kita punya bahasa. Kita versatile, kita boleh English lah kan in general. Nombor empat sebenarnya banyak lah kan, aku tak categorize, but anyway. Tambah lagi Melaka. Boleh tambah lagi. Currency kita pun tak mahal sangat kan? Currency kita not bad kan? Not bad. I think affordable lah, especially kalau dia datang daripada Europe ke ni. Kita punya facility internet kita is actually very good. Sebab kita orang semua pernah pergi travel luar negara lah kan. Kadang-kadang pergi certain country kita macam kenapa ni lah kan. Betul. Nak baca message pun loading lah kan. Tapi dekat sini generally kita good. And then kita facility good, and also kita ada track record lah dengan kita punya local punya production team yang sangat-sangat world class lah aku kata. Yang sangat-sangat world class lah aku kata. Dan kita punya manpower pun, even kita punya bakat-bakat pun lah kan. Okay, aku cerita OB lah kan, contohnya. OB kita. OB kita. Okay, Esports World Cup. Esports World Cup dekat Riyadh tu, untuk Free Fire, OB-nya orang Malaysia. Orang Malaysia dihantar ke situ. Sedangkan yang lain-lain semua bukan orang Malaysia, daripada back end lah kan. Daripada Romania dan sebagainya. Betul. So yang main team sebenarnya orang Malaysia. Memang orang Malaysia. And then PMGC baru-baru PMGC dekat London pun all Malaysia juga. Kiranya kita memang daripada bakat back end tu ke front end tu, semuanya ada, daripada facilities, infrastructure semua memang ada. So itu adalah justification aku kenapa Malaysia ni memang on. Begitulah kebiasaan kebanyakan warga tetangga kita, mayoritas mereka bersikap demikian. Jika belum ada negara lain yang memuji, maka senjata memuji diri sendiri menjadi satu andalan untuk menarik perhatian dan sanjungan orang. Bahkan, tidak tanggung-tanggung. Segala apapun bentuk pujian kepada diri sendiri adalah kelas dunia. Malaysia sebenarnya antara hub yang terbaik di dunia. Yang sangat-sangat world class lah aku kata. Dan seperti biasa, senjata seperti inilah yang akan terus membuat mereka merasa paling di atas. Dan jika suatu saat dibenturkan oleh kenyataan, maka akan berakhir malu dan menyakitkan.
Jadi gini, saya ingin bertanya untuk fans-fans sepak bola Malaysia, kok bisa ada lagu untuk mendukung timnas kalian yang seperti ini? Nah, ini kalau Mas Anang denger, pasti dia tidak bilang yes, pasti dia bilang no. Jadi kami fans Indo, supporter tim Indo akan kasih aransemen lagu baru untuk kalian nih semua ya, pakcik-pakcik nih. Seperti ini aransemen lagunya. Tak pernah ucap hello, begitu melambai. Harimau Malaya kita terus melangkai. Keren ini. Hancur Melayu tetap situ, di tengah badai hidup kita maju. Budaya dalam darah takkan terkikis sama. Nah, pastinya lebih keren dan lebih membakar semangat. Bilang apa dong? Bilang makasih dong sama kita. Salam sepak bola. Itu dah ada peningkatan terungkap sudah guys. Ini dia salah satu pemain dari 8 warisan Eropa Selatan cuy. Buset dah guys. Gokil cuy. Ternyata guys ada 2 pemain yang pernah bermain di Barcelona. Wah gokil, pasti ngeri bre. Pasti ngeri dong cuy. Buset dah, ternyata ini dia guys salah satu pemain yang akan direkrut gitu ya, atau dinaturalisasi oleh Malaysia cuy, yang dari Eropa Selatan cuy. Buset nih guys ya, gue dapet postingan ini dari salah satu netizen Malaya cuy. Buset dah nih guys ya, 2 bekas bintang Barcelona semakin hampir untuk Harimau Malaya. Dikabarkan 2 bekas player klub Gergasi Spain antara 7 pemain warisan dilaporkan semakin hampir untuk menyarungi jersey Harimau Malaya. Namanya Naim Garcia dan juga Monchu Rodriguez cuy. Dikatakan hanya menunggu proses mendapatkan paspor. Buset dah, gokil cuy, pemain Barcelona bre. Kalah Indo ini mah cuy. Buset dah, tapi mewah cuy ya. Mewah cuy ya, semoga aja guys, semoga aja bener gitu ya, nggak digocek lagi kayak kemarin cuy. Yang ngerinya kayak Marcel dan Josh Brownhill gitu ya. Buset dah, semoga aja guys, semoga aja Malaysia bisa berjaya sama seperti King Indo. Itulah uniknya tetangga kita, selalu angan-angan dahulu, hasilnya kemudian. Mimpi yang terlalu besar, tapi hasilnya tidak sejalan dengan kenyataan. Itu sering melanda tetangga kita ini. Namun, anehnya, mereka tidak pernah mau belajar dari kesalahan, tidak malu pada kegagalan. Bahkan, masih saja merasa paling besar, dengan menyebut Indo ketar-ketir. Tapi, selalu berujung kegagalan kepada mereka.